Innlend stuðningskerfi hefur nýst mér að þýleitinu til að hér hef ég aðgang að innlendu samkeppnisstyrkjum og ég hef fengið nokkra slíka, verið þess heiðurs aðnjótandi og það hefur verið mikilvægt fyrir okkur að vinna minni vísindaverkefni sem þó hafa verið verðug og hafa verið svona forsenda þess að við höfum getað sótt út og til Evrópu og fengið stærri styrki. Þannig að það hefur vissulega nýst mér á þann hátt. En síðan hefur líka verið svona undanfarnum árum, bæði innan háskólans og utan, að byggjast upp sérþekking sem þarf til þess að vinna stóra styrki til Evrópu og fá þá og síðan að reka þá. Vegna þess að það að reka stórt vísindaverkefni er náttúrulega eins og að reka stórt fyrirtæki. Þannig að það hefur nýst mér á þann hátt. Og innlent stuðningskerfi hefur nýst mér mjög vel hér á landi. Bæði hef ég fengið aðstoð á háskóla skrifstofunni til að hjálpa mér að finna styrki sem hægt að sækja og hjálpa mér að sækja styrki og vinna úr þeim styrki sem við höfum fengið. En síðan hef ég verið svo heppin að fá styrki héðan frá Rannís sérstaklega. Nú síðast öndvegi styrk til að gera þessa stóru blóðskimunarrannsókn. En einnig áður hef ég fengið minni styrki eða verkefni styrki frá Rannís fyrir tvö stór verkefni önnur. Þannig að það hefur raunin skipt lykilmáli fyrir mig og rannsóknarhópurinn minn að fá þessa styrki, þessi innviði og þessa aðstoð sem í boði hér. Það sem mjög gott að íslenskir vísindamenn standa mjög framarlega á nokkuð mörgum sviðum. Þannig að hér eru sterkir hópar og sterkir einstaklingar og við getum náð miklum árangri og við höfum verið að ná hans miklum árangri í alþjóðlegri samkeppni.